Nisoenggipa sakantikon changsasai Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Anga Askino Marak aro ian da·alni koborrang. Meghalaya a·doko Meghalaya Health Sector-ni nambatroroako silroroako da·alo an·ching nikna gita man·enga. Aro ia kamrangni nambataniara uano kam ka·giparangni an·tangtangko on·kange manderangni namgnina gisik nange kam ka·ani giminsa ong·a. Indake ong·engon dukni kattade, NHM ba National Health Mission-ni ning·o kam ka·giparang uamangni kamni kri, poraia gadangni kri dormaarangko man·skajaenga. 2017 bilsion rationalization-na central-onide order-ko on·man·ahachim, indiba Meghalaya-ode uko dakrikjaha. 2019-onin uamangni dormaarangko bariatkuja aro arrear-rangkoba man·kujaenga. Arrear-ko bilsisaniko on·gen ine ku·chakgimin donggenchimoba, uko changgittam changbri dake installment-osa on·a aganani gimin uamang suk ong·jaha. Maina indita kamko ka·genchimoba uamangnade kraa gita tangka paisarangko on·na man·ja. Indiba program management-ni manderangnade dormaarangko on·na man·skaa. Ia indakgipa kamara NHM-rangko kal·steka gitasa ong·aia, maina uamang medical director-na adita salrangonin complain ka·engachim, indiba uamangni complain ka·ako knachakja. 2021-oni uamangni dabiako on·a aganangoba da·o draft ka·taigipaode arrear aro increment dongja. Ia obostarangni gimin mission director baksa agangrikon uamangni aganako dal·e ra·jaha, aro chanchipiltaina mangmangba somoi ra·jaha. Batesa indake uni kosako ja·ku de·ode contract-rangko bon·atna aro gipin sastirangko on·na ka·mikkenatskaha. NHM-ni ning·o kam ka·giparangni aganani gitade, uamang darangni kosakoba re·na sikjachim, darangkoba matnangna sikjachim, uamangni dabianide apsangrik kraa gita dormaarangko ba equal payment-ko mangmangsan dabiengachim. Aro uamang maming dakchakani cholko man·teljani giminsa mijal salni bako Khasi Jaintia Hills Ri Bhoi District Region Shillongo aro Garo Hills Region Turao jinma jrip jrip re·jomaniko dakangaha. Aro uamang baksa golpona ba uamangni dabianiko on·jagenchimode hospital-rangchi re·gija indefinite strike-ko ka·angkugen ineba aganangaha. Aganangkuani gitade mijal salo ua re·jomaniona adita manderang re·baaha. An·o donggipa me·chikrangba uano bakko ra·angaha. Indiba mitamde ka·mikkenatana kene re·bagijagiparangba donga ine kobor ra·timgipa manderangna parakangaha. Apa Isolko chinga mitela, ia namgipa somoiko chingna changsatai on·ahanina. Chingni da·alo na·songni chingni janggilo nikenggipa crowd-ko ba manderangni chimonganiko nikenggipa ia an service delivery staff, jean an·ching NHM Meghalayani bak ong·achim. Iako chinga bimingminge chingni ia rally-ko da·al ong·atanini ortode chingni je chingni salary rationalization-ko dakahachim, uno chingna irrational ong·e ba chingna equal ong·e, chingna jeko chinga man·na nangachim, uko chingna man·na on·gija, chingna dingtang dake ia salary rationalization-ko chingna dakaha. Uni giminsa da·alni salo Shillongo aro Turao jekai ia rally-ko ong·atachim, Shillongo, Jaintia Hills, Khasi Hills aro Garo Hills-ni gita, Ri Bhoi District-ni gita uchi chimongaha. Apsan dake an·chingni Garo Hills-ni gimik district-rang ino re·baeming ino chinga rally-ko, silent peace rally-ko chinga dakangenga. Ia chingni NHM office-ni against-o ong·a. Misong chingna salary jeko tariahachim, uako chingna equal ong·e tarija, equal ong·e tarija inode jekon chingni program management staff-rangna dakahachim, uako chingna uko continue ka·ja aro dakangja ineming chinga agana man·a. Adita demands-rang chinga donga, skanggipa demand ong·aha, je salary rationalization-ko dakahachim, uno adita staff-rangnikode pay cut ka·a donga. Unasa chingni demand ong·a, darang service delivery staff-niko salary-ko deduct ka·jachina, bisong maming dake increase ka·ja ong·ode salary-ko apsan dake donangchina ineming chinga chingni MD-ko mol·mola. Chingni demand mija bilsi jasni jachettrangonin a·bachengaha. Ia demand-ni gita service delivery staff-rang a·bachengonin ia demand-ko ka·a, indiba chingna mamingko chingni MD-ni office-ni gita chinga man·soja. Indiba ia chingna final draft-ko accept ka·ara mija June-ni 30 tariko chingna iako draft-ko wataha. Ua watahaonba chingna maming explanation-koba on·jaha. Unbaksana salary baksa maming clarification-ko chingni staff-rangna mamingko on·jaha. Iako aganengon chingni salary rationalization-ko dakengon service delivery staff-nade governing body-rangko rimbaeming, dingtang dingtang department-rangko rimbaeming chingna dakaha. Indiba chingni ka·rimskarang jerangan program management-o dongengachim, uamangnade jrip jrip ia salary rationalization-ko dakangaha, jean COVID-ni somoio 2019 ong·angahachim. Una chingaba apsan somoionin chingaba iako demand ka·a. Chingaba demand ka·engoba chingna iako man·sojani giminsa chinga ia obostaona gakjok, chinga ia silent peace rally-ko chinga dakna nangjok. Ini jaman chinga indefinite strike-ko, jekon chinga chingni kam dontonganiko chinga dakangna miksongaha. Until and unless an·chingni MD an·chingna maming clarification-ko on·jadipet, maming agan napaniko chingna on·jadipet, maming bargaining table-ona chingko rimbajadipet, chinga indefinite strike-ko ka·angna ineming chinga tik ka·angaha. MD-ni agana gita chingna equal pay for equal qualification-ko bia chingna meeting-o janapahachim. Indiba je final draft-o chinga nikna man·a, ia equal pay for equal qualification-ko bia ku·sik rakkijaha, katta rakkijaha. MD-ni agana gita 96% manderangna ba staff-rangna salary-rang increase ong·a ine agana. Indiba gipinrangna chingni program management-rangna daka gita chingnade present ba past inflation rate-kode chingnade janapjaha. Una chinga ia demand-ko ra·baa. Manderang a·gilsakode dingtangmancha inflation rate nahode gimikni gitan dam rakaniko nikenga. Indiba chingni service delivery staff-nade iarangkoba janapaba dongja, calculate ka·aba dongja. Ma chingara service delivery-rangnade dingtangmancha ration-ko on·engama? Ma chingnade dingtangmancha bajarode dam dingtangko chinga gamengama? Ma chingnade petrol-rangde chingnade komi on·engama? Una chingnaba ia inflation rate-koba past-ba ong·jachina, present-ba ong·jachina, chinga iako calculate ka·ako chingnaba namnika. Dukni katta mingsa ong·taengjok, je manderangan rally-ona da·al re·baengachim, dingtang dingtang district-ni manderangna re·baengachim, uamangko biap tangtango bisongko chingni staff-rangan, chingni NHM staff-rangan chingko threaten ka·arang donga, kenatanirang donga, chingko champenganirang donga, indiba bang·a manderang ianona bak ra·na re·baaha, ian chingni unity-ko mesoka, ian chingni saksan ong·aniko mesoka, chingni one body ong·aniko mesoka. Una anga an·chingni staff pilakkon mitelna namnika. Chingni rationalization-ko program management-ni gita dakja, bebeba chinga bisongna bate man·naba bi·eja, bisong jekon man·aha, bisong una kusi ong·a, chinga bisongni bi·anikoba chinga dabija, indiba jeko chingna dakgenchim, chinga jeko man·na kraa, jeko man·na nanga, uko man·nasa chinga dabienga. Ia kattako nikengon, bang·bata ching baksa da·al program management unit staff-rangniba bak ra·giparang donga. Uamangba an·tangtangna bisongna dingtang dake bisongko treat ka·aniko namnikjaeming bisongba ching baksa bakko ra·enga. Ian unity-ko mesokenga. Jerangan NHM-ni family-ko break ka·na chanchiengachim, ua unity-ko bisong mesokenga. Je dakode NHM family-ko darangba break ka·na man·jawa, darangba ekgrikatna man·jawa ineming. Mingsa uiatani, bilsi 2019-onin chingni arrear aro increment-ko chinga man·jaha. Iako chinga a·bachengonin dabienga, bilsi 2018-ona chinga gital chingni increment-rangko man·soachim, jean center-oni 5% every year on·a. Uako an·ching state-o 2019-oni da·ona dipet chinga iarangkoba man·jaha. Unasa chinga sir-ko, chingni MD sir-ko request ka·na siktaienga. Sir, ka·sapae chingna jeko chinga man·na nangachim, jeko man·na kraachim, uako ka·sapae changsa check ka·taeming chingna gitalko taribo, je dakode, je services-rangko chinga stop ka·engachim, uarangko chinga mandetangna, an·chingni manderangna, an·ching state-ni manderangna chinga pilakan kamko ka·na man·pilgen. Iarangsan chingni bi·ani, iarangsan chingni aganani, mitela. All Garo Hills SSA School Teachers Association ba AGHSSASTA July ja 2022-o Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi-na chitiko seataha. Ua chitio janapantani gitade SSA skigiparang ja bongana uamangni dormaharangko man·kujaenga. Jako chanatgenchimode 2022 bilsini February jaonin uamang dormaharangko man·kuja. Indake ong·engon SSA skigiparang an·tangtangni nokdangna salantio koros ka·e cha·na tangka paisani gita neng·nikaniko man·enga. Unigimin uamang uamangni dormaharangko ta·raken on·china aganangaha. AGHSSA STA Meghalayani Chief Minister Conrad Sangma aro Education Minister Lahkmen Rymbui-naba memorandum-rangko iani bidingo on·angahachim ine Shri LG Momin aro Shri BCH Marak kobor chitio parakangaha. Mongolbar salo FASTOM indefinite sit and demonstration dakaniko dontongna aganangaha, indake ong·engon a·dok sorkariko bilsi 15 percent-ni gita dormaharangko bariatnaba aganangaha. FASTOM-na ku·rang on·ronggipa Mayborn Lyngdoh-ni aganani gitade, nangnika gita man·jagenchimode ian ad-hoc skigiparangna cheani ong·a. Joton ka·anide dormaharangko bariatani mangmangsan ong·ja. FASTOM-ni spokesperson-ni aganangkuani gitade, a·dok sorkarina skigiparangko state government, government aided teachers aro private teachers dakesan baknaba aganangaha. Give the best to each and every single one of you. So the most unhappy people right now are the leaders. But let us see what we have achieved. Let us talk about something positive. What have we achieved from this agitation that we have? Irrespective of the little amount of money that we got from the government, but what did we achieve? Yes, money is important in life, but money is not everything in life. So what did we achieve? The first thing, we achieved unity. For the very first time, there is unity among all the ad hoc teachers in the state of Meghalaya. That in itself is a success. The second thing is we have achieved dignity. Dignity as teachers, the dignity that we lost, we have received it back. We got it back. So we have achieved dignity. Please clap for that as well. HSPDP President PK Pangniang-ni uiatani gitade, party CEC NDA nominee D Murmu-na da·o re·baenggipa presidential election July 18 tariko ong·atna agangipao chakpana aganangaha. Uni aganani gitade, party-ni manderang apsan chanchirime state reservation policy-ni gimin nipiltaina nangama nangjawako chanchiman·angaha. Obostarang ge·sa agenda 2023 polni election manifesto ong·gen. Uni agankuani gitade, Khasi Jaintia aro Garorangna dingtang statehood-ko on·ode reservation policy-ko nangjawachim. Indake ong·engon uamangni party iani bidingo Indiani sorkari baksa chanchianggen. CEC district unit-rangko party reorganization-rangkon ta·rakatchinaba aganangaha. Batanggimin June jani 29 tariko AITC General Secretary Shri Abhishek Banerjee-ni Meghalaya a·dokona re·bae MDA sorkarini kosako aganmatnangani bidingo mijal salni bako MDA dolni manderang uni agananiko jegale re·jomaniko Tura aro Mahendraganjo dakangaha. So if NPP is the virus, Trinamool is the vaccine. Meanwhile. Da·alni koborrangde iarangsan, ia koborrangni gimin nambate ma·sina sikode Meghalaya News 24.com-niko poraina man·gen. Sakantikon nisoanina mitela.